Zamanê mi ju kilame vatibî. Kamcî kilame bî? Onca programê Îzmît bî. Eno to vîrî? Ez vajî kilama Tavşan Tepe vîye. He, he, heya, heya. Ti ay heve va. He. Yeno ra mi vîr, tutur nêno ra mi vîr ma. Raya Îzmît vanê zafî. O çik o? Ti vaza. O çik o? A kilama de wesar o. Kilama kay nîyana. Kay nîya ta ez zonen ama. Na kilama zerya wa. Ama ez zonen, mana ci zonen canım. Na kilama derdî ya. Onca ki, onca ki. Na kilama hesret a. Ya. He? Na kilama bîrîn a. Nîyo? Vano. Mana ci zonen. Raya Îzmît vanê zafî kî dûr ya. Tabî dewamê xo zaf o, derg ama derg mekerîme. Ewro Tavşan Tepe ra programê xo keme ra, nîyadoxanê xo rê selamê xo Tavşan Tepe ra dame. Ewro Tavşan Tepe derîme raştî kî, suka Îzmît derîme, ala vinderê mestê bêro kot derîme. Ewro ti karîme verê şêrîme, çi vîneme, çi qesey keme, roza newîye de sima rê kî xêrîye wazeme. Merdîya xo de moya feqîr û fiqarî ya. Sozê xo de ti zureker a. Wayîrê sozê xo nîya. Erê gulê, ez Kerem û ti Aslî ya. O hînî vano, vano raya Tavşan Tepî. O bi xo ewro îta ro? O bi xo kî ewro Tavşan ewk der o, de Erîncê Esentepe der o. Vizêr veyvê dê bî. Mi nêzante şima bîyano. Ya wulay. Tavşan Tepe vanê çamura mîla, awe tede qita şimenê bîra. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê. Çîçege waye ramita, waye rê, ci rê wayîrên kerda. Onca bî neşîvê to, ma se bikerê. Nîya mi aqilê mi, sa vanê çîçekçî vanê, sa yê ki gulsosin rosenê, yîne ra bijêre ama rae ser mi kî vake ke wakilê rê jûyê berî. Ama rengê xo zof wes o. Xanim xatun çîçegû ra has kenê. Her kes qaylo ci rê çîçegî berîne. Nîyo? Tabî. Yerdê to dua to rê ano. Ya kî hata na waxt arde waye. Mêrdê mi zaf mukemmel bir însan bî ama mêrdê xo kerd vîndî. Ti ra kena? He, wile. Esmer bî 10 serrî. Di domanê mi estê. Heq to ave pê nêkero. Sağ ol, teşekkür ederim. Rahmetê Heqî şêro rê astûnê birayê mi. Amîn, amîn. Se bî, nêwes bî? Kanser bî. Ti ve Heq kena. Heq amro xêr ewladînê to do. Sağ ol. To do. Teşekkür ederim. Ci rê sitar bo, sima cêra nêkero. Amîn. Lê to der o doman? Domanê mi kî lê mi der ê. Hurmina kî askerîya xo kerda amê. Êndî pîlî yê canim? Hurmina kî gurînê. Maşallah ti de yê xelesnê. Xo xelesnê, Xizir bo ke. Ti kî xeleşîya, yî kî xo xelesnê. Aynen. Heqo sikir. Gurînê, kot gurînê? Aynen. Jû çîçekçî de xebetîno. Mezat de. Jûkek jî halî fabrîkası de xebetîno. Fabrîka halî kîlmî de xebetîno. Şune. Cayê şutene de gurîno. Sirrin çi wes. Cayê xo nîyo ez vajî. Uza gurîne an jî cayê xo yo? Nê, nê, gurîne tey. Êrin, dane beno. Cayê xo wes bo. Ti cayê de gurîna nêgurîna? Nê, ez mêrdê xo ra emeklî yo yanî. Emeklî ya, êrin. Onca xo îdar kenê. Tabii ki. Doman ke haya xeleşîye, gurîne. Namê to yo delal? Gulnaz a. Nika pê na çîçege se kena, xevera to esta? Se kena? Na çîçege nîya, anîya nana ro, nîya ke kerdo vano pat, hem vengo de wes vejîno ke rê bikerîme. Ti zana. Ha, vinde anîya rind ewke, anîya rind ewke. Ha, nika mîkrofon bide mi. Pê destê xo nîya ewke, pat vano. Hem vengo de wes, nê, Xizir bo. Nê, nê, ti Rezîl ettelîme. Ki wes? Heya. Reng wes vejîya? Zaf bi rindek. Rengê xo ki wes vejîya? Makyaj. Nika no kay, Xizir bo ke qisûrê mi de nîyamede. No kay Erzingan de ma rê kerd. He. Mi rê kerd hem kî. To kî mi rê kerd. Ma se bikerî. Ama aqilê mi çîçek zaten verê mi. Wey, mi va kam ke rastê mi ame son aye rê na wîn ken. Şans de, yanî şiyango to rê vejîye. Heya. Ha, qisûr nîyamede. Heq to abi perpawnê to nêkero. Sağ ol. Çay xo simen, badêna hêdî hêdî, hurdî hurdî son. Se keme, kamera benê qapan, min û to ra çay xo simeme, beno? Tamam. Tamam. Heq rajî bo. Xatir biwajîme, xatir biwajîme. Wele çayêk weş o. Evet, çay weş. Heq keder dest pay to medero, no çayê to ma rê kerd hazir. Sağ ol, Heq razî bo. Evet, mi kerd hazir. Heq to ra kî razî bo. Ma siftê to bidîme naskerdene. Namê xo vajî ma rê. Ez Gürsel İncesu. Varto ra o. Gürsel İncesu. Evet. Namê camêrdan o pa? Ma namê cinîya jî esto. Gürsel. Evet. Ez naw tezî. Tamam, yanî zaf, zaf çîyo de henê nesto ma ca bi ca raştê ci amayme. Doğru ya. Ama Gürsel naw tezî vînena. Doğru ya, mi Gadiza ra o. Gadiza ra çima. Çêna Mem Hesen o. İşte bu kadar. Tavşantepe de çand serr o vindena? Ez 79 de amo îta. Ez wazen baxçê to ser tay qesî bikerî, qal bikerî. Baxçê pê ma de aseno, gul, çîçegî, darî, her çî esto. Hatta ma vajîme dara çam bile esta. Evet. Hînî yo? Wele baxçe zaf uğraşmış nêbeno. Ma nê kam viraştno? No xemelîya hîç kam viraşt? Zonê ma ma vajîme, peyê ma. He, pîyayê to viraştê. Evet, o virazeno. Ama to kî wayîrîye ci kena, hînî yo? Ez tabî kî awe dano, qayt ci keno ama en zaf o qayt ci keno. En zaf o qayt ci keno. Heq tey bo ma vajîme. Aynen. Baxçe maxçe rindek o zano, anlamış beno. Heq xeyr kero. Pekî no baxçeyo rindek de ez vajî nika ti kerga kî weyî kena, hînî yo? Kerga? He. Wele kerga weyî nîkena ez, nêwazenê cîranî, her kes baxçê xo esto. Ema bir de ez rind qaytê ci nîkeno, nêzano yanî. Kerge her kesî baxçê xo de manenê, yanî nêşonê başka kesî. Ez zaf hes nîken kerga ra. Vengê kerga ra hes nîkena? Vengê kerga ra hes nîkeno. Îta ze memleket nîyo, îta boye dano de, mesela memleketê ma de boye çinî bî. Ma îta kî zî memleket o, îta pêro gece qondî yo. Ancax boye yena. Ancax boye yena. Evet, ancax boye yena. Ama memleketê ma de boye nêdano. Boye ra hes nêkena ti? Ez? Yanî boa kerga ra, boa dîk ra ma vajîme. Nê, hes keno. Handayê ok nîyo ama ancax boya xo esta yanî îta. Esta. Evet. Çimkî qey mi pers kerd, yanî wexto ke ju çeyî de ma vajîme, yanî wayîrê çeyî eke kerga weyî kero, vengê ê kerga bi şa beno. Mesela şodiranê dîk qêreno, hînî yo venga wayîrê çeyî dano, vano wayîrê çeyî, ez ke qaytê ci bikirî, pê ma zaf wazeno. O çimkî ci ra hes keno, hayvana ra hes keno, qayt keno ama ez nêwazeno yanî. Pekî wekî zobî ma vajîme pising misingî? Pisingê ma esta, jû kutikê ma esto. Kutik esto. Layik jî hayvana ra zaf hes keno. Pising bê, kutik bê, tavşan bo, kuş bo. Pekî layik bena dewe ana? Layik beno. Ama na çend serr bîyo pîl, kewto îş xebetîne, ê jî nêno. Verde mi zaf berd ez, her serr şîn dewe. Her serr şîn. Evet, ez dewe ra hes keno yanî. Nika arê do ci hînî yo? Nika par şîyo. Par şîya. Hên zaf arê nêkeno ci. Ya jû serrî ya di serrî. Kî îta ra ê ke ma sêr kenê, îna rê se vana, vatena to esta? Vatena mi, ê ke ma sêr kenê, kulna ra silamê ma esto. Heq tey bone. Peki, a kamera de kî nîyadê, destê xo kî bihejne. Zaf teşekkür keno. Geldiğiniz, ame. Amayîşê şima rê. Heq îşê şima raşt biyarone. Heq razî bone. Devamlı nîya lê ma de bêne. Teşekkür keno. Heqo sikir ma ameyme zere, anîya mîkrofonê xo ronîme, sandalî ser ronîşîme. Aha, xatuna rindeke, heto rast der o. Brao yakışıklı, brao semt, brao xort, ciwan kî heto çep der o. Zaf teşekkür keno esprîyê to rê. Zaf, esprî nîyo, raştî ya. Minnetdar o. Xanimî, hatunî daîma zaf rindek ê. Heq şerefê to var kero brao delal. Camêrdî lê dîna de zaf rindek nîya. Nê, nê. Qelbê ma rindek. Î kî gorê xo. Şima çimanê mi ser amê. Sare û çimê to weş ve. Gerçekten en hayalê min o zaf girs bî. Ez devamlı şima izlemiş keno. Ewro jî na gerçekleşmiş bîya, zaf mutlu yone. Tekrar ti zaf xêr ama çima ser a. Xêr mendine, sare û çimê to wes bo. Sima sifte nas bikerî, ora dima tayê muşqilîye bikerîme sima de. Çimanê mi ser. Ez Varto Çaylar Dewe ra wo. Dewa Çaylarî ra wa. Dewa Çaylarî ra wo. Çima ser, sarî ser bawo. Namê mi Cemal Çelebî yo. Lajê Mustafayê Dursî yo. Pîyê mi şaîrê de zaf girs bî. Mi zî zaf kilamî vatî. Mi şaîrtîna pîyê xo jî girote. Peydo ke ez dewe de feqîrî bîyûne. Bîyûne maşiqê jû çêneke dewa ma de. Pîyê xo zengîn bî, axa bî, almancî bî, nêdê mi, zor zor dê jû dê. Vake ke ti feqîr a, ma çêna xo to nêdame. Vake ma nêdame to. Ti duşê ma ra nîya. O hasret û sewda daye de zaf mi çîle ont, mi zaf kilamî vatî, çola ra cêrûne. Peydo mi qat kerd ke kurtuluş çin o. Feqîrî çî de zaf zor a, Heq kes nêkero feqîr. Heq însan, yanî keş, motayê keş nêkero. Hen vajîme. Evet, ma ke ez en rind xo rê şorî mordemanê xo ra bizewjî, zabon mi na xanima xo dîye. Ortê ma de 15 serrî yaş ferqî esto. Na xanima mi, mi ra zaf doman a. Naye de domanê ma ra nêbî, zaf îlacê ma kullandırmış kerdî. Hormonê cinîke bozmuş bî, uzun zaman cinîke bozmuş bî. Nika şekerê xo esto. Ama Berjenê xêr bo. Heq şîfe û xêr ci do. Mutluyum jübinde yani. Kalben mutluyum. Ha, a bes a. Evet. A bes a. Malê dîna o. Evet. Tabii ki ebe malê dünya tu nişkineno. Ez akciğer kanseri yo. Ez ki kilamî vajine, van, tu oncî vanone. Vengê mi nêno, ama ez bimrî to rê vano. Jû. Jû verde jû beste tipî vajine, peyro jûyê to rê jû meqam vajine. Musade kena se. Musade yê to ya bawo. Sağ ol, sağ ol, zaf teşekkür keno. Na mi eşta a çêneka ke mi zerrê xo kerde ci, mi eşta da ser ci rê vaş, to rê vajine. Ê şarî gula pemba ala mora kewî ya. Ê mi çîçega sipî ya. Zaf nazik a, nazerî ya. Asaletlî ya, zaf soylî ya. Xanê de manqulê de îrşad bîya. Hîn rindeka ke ti vana çêna mîrê erebî ya. Xanadanîya xo de ti bê qusur û bê manî ya. Merdîya xo de moya feqîr û fiqarî ya. Sozê xo de ti zureker a. Wayîrê sozê xo nîya. Erê gulê, ez Kerem û ti Aslî ya. Çendik û çend serrî yo ez to dime helîyo qelîyo, çê to bivêşo. Hona ti heşarê cemê xo nîya. Değerli waya mi, ez naye jî to nişkîneno to rê vano ama se bikînî, ti wexto ke mi waşte ta ça ke meymanê bîbîne, ez mi 60'lık, 80'lık, 90'lık bant mi kerdî pir müziksiz, deqê to bîna xo nêgirot. Ewro ame ra dust, se vajîme, onca kî sikirê na roze. Hay hay, ti çimanê mi ser ma. Çi qusurê mi esto, ef bika, ma ez nişkîno vajîme. Hesa, hesa, qusur çin. Le mi van eman, eman, eman. Eman, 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 eman. Dilberê sal çune mane zeman. Ezelya me bidir ema, ez bûme qumê devê çeman. Bê qewlê bê qerarê hevalo girê min o te zewicîr. Wezî babo ke û sozê te ma. Ay. Gulê mi bi heyran nêzo, ewro mi bi to se kerdo. Nazikê nazerînê nêzo, ewro mi bi to se kerdo. To destê güvenî dergê mi kerdo, zerê mi vêşo, cigeranê mi jando. Kermê zerê bênamusa bi destê to lew kerdo. Bê qewlê bê qerarê no qusur û qebat bî, to mi rê dî wester kerdo. Ey. Değerli, kıymetli meymana mi, qedaya to bicêrîne. Heq aye nêkero, Heq aye nêkero, zerrê mi jî vêşena ama bi ti nêşkita. Tabî nê bestê mi zaf ê, kilamê mi jî zaf ê. Ti mi nêsikite, Heqî ki sima hurdimîne mesikno, sima cêra nêkero. Sarê mi ser ama, zaf teşekkür kenum. Heq nê emegê şima daîmî qirmiş kero, şima motayê mixenetî nêkerone. Dostê to yar bone, dişmenê şima qar bone, raya to açixe bone. Baxtın açık olsun. Na qesa to ser o, lew nan to dest ra. O kam o to dest de? Na çêneka rindek a. Çêneka? Çêneka. Nêrê şêrê lazeko? Nê, nê. Çênek nîya, nîya, lazek. Lazeko, lazek porê xo kerdo de. Rindek o, hînî yo? Şîren, Heq to abi pê nêkero. Allah Allah. Namê xo kî Dîrenç o. Dîrenç. He, Dîrenç o. Name wes nêpa ya. Name wes nêpa. Çîdem. Ma honde dewa ra, dewa ra cêrayme. Vinderê be. Domanêne vinderê, vinderê. Ma honde, bêrê na het. Ma honde dewa de cêrayme, qomê nîya, domananê zafê ra ma nêdî. Amayme Tavşan Tepe de honde doman. Ti be Heq kena. Wele, ma hînî yo. Dewe de qe çin ê? Ez zûr kena. Nê, nê, hasa. Çîdem. Ha, vaze. Ez vajî, ma nê domanê rindekîya welatî. Bê domana her çîyê ma rindekîye nêbena, hînî yo? Qe rindekîye nêbena. Hela hela zirçayîşê domana, zirçayîşê domana mebo soqaqa de, tever de, ti vana sankî dinya bîya tal. Bîya tal. Hînî yo? Heya. Kes nêmendo. Şêrîme. Şêrîme, şêrîme. Haydi, doman ma nêverdane, vilê ma ra nêvişîne. Ma kî nêwaştene ke yîne ra bivişîme tabî. Heq kêmanîye yîne medo. Xêrî mîya de bê, şima kî xêr amê, çima ser amê. Şima kî xêr amê, çima ser amê, bira. O zaten pîyo lehçî yo. Evet. Qesîkerdiş de zaf hes keno. Ma bira, her ro ti qesî kena, nafa kî dora ma bo. Nafa kî dora to bo. Ma 10 deqîq ma qesî bikeme. Bira ez. Tay anya nêzî bijî, he. Bira ez Muş Varto ra o, Xaşxaşe ra o. Namê mi Alî Aldemir o. Çima ser. Şima çima ser amê, serî ser amê. Sağ çim weş bê, Heq razî bo. Programê Meymanî ma timî şima îzlemîş kenîme. Ma timî gerçekten hasret kî welatanê xo yîme, hasretê wetenê xo yîme, hasretê dewanê xo yîme. Na konu de kî ma şima kaçırmış nêkenîme, şima rê zaf teşekkür kenîme. Heq razî bo. Heq şeref şima var kero. Ma ez çîyê pers kerî. Ha, vajî. Ayra de mi ti vatena xo vajî. Nê, nê, uca vindero mîkrofon. Nika to mîkrofon guret xo dest, tabî, ewk to der o. Evet. Hakimiyet to der o, ma vajîme. Hakimiyetê mi der a, ya. Nika ez wazen tayê taxa şima ser qal bikerî. Na taxa Tavşan Tepe, yanî mahalla Tavşan Tepe. Senê taxa, kamcî milet îta ro, çi waxt ama, bîya şen, şima çi waxt amê, cîrantîna şima îta senîn o? Ma rê tayê o derheq de qesî bike. Bira ma 1966 Varto depremî ra însanê ma remê amê nê ca. Yanî afet dolayısıyla amê. Îta yerleşmiş bî. Îta esas bağlı Gündoğdu köyü yo no mewqî. Îta cîranê ma Lazî kî estê, Tirkî kî estê, Manavî kî estê, Macîrî kî estê. Ayreten îta 20 serra ez esnaf one. Yanî her türlü millet de diyalogê mi esto, saygı duymuş keno. Nika Kurmancî estê, ma çi bemî bibîme, qetî ci ke no baxçe, tabî, no baxçe çiqa rindek o. Zengînîya nê baxçe zaf weş a yanî. Zengînîya nê baxçe, çiçegê xo, mesela lale esta, sumbule esta, ya gulsosinê esta, her çiçek esta. Ama kulî pêro wa û birayê jubînî na çiçek de, nê baxçe de neşe danê jubînî. Ma kî naye wazenîme, însanîye ra şahîtînî wazenîme, însanetîye wazenîme, biratînî wazenîme. Ma rê dudîqudîyo zêde lazim nîyo. Ma wazenîme ke însanî jû kî vera ma lingê ame, ma di lingo zengû vera dîna şîme. Ma rê, ma çi benîme bibîme, sonuçta îta ma gere jubîn de derbaz keme. Na Türkiye bir bütün elma wa, jû saya. Her paydê saye jû çiçek a, her paydê saye jû derd o. Nika ma kî re jubînî, ma jubîn kî tal keme, ma jubîn kî pîs keme. No şarî teverî jî ma ano şane ra beno. Daha beno qolay dîna rê. Zaten derd o. Mekîme. Ma naye nêwazînme. Ez aye wazeno, ez 20 serre îta ro, 20 serre kesinlikle. Yanî muşterî min o Laz ke esto, Tirk ke esto, manav ke esto, her türlü millet saygı duymuş keno. Peki, ju kilama eşta na Tavşan Tepe ser, ti aye zana? Onca ez vajî o pîya kî o merdimî kî onca dewa şima ra o. Ya, dewra cîrana min a. Ya, Egît ci ra vanê. Kulakları çınlasın. Ewro na uyta Esentepe der o. O hînî vano, vano raya Tavşan Tepî. O bi xo ewro îta ro? O bi xo kî ewro Tavşan ewk der o, de Erince Esentepe der o. Vizêr veyvê dê bî. Mi nêzante şima bîyamê. Mi bizante şima ên îta, mi venga ci dê dêne ardene. Dostê min o, mordemê min o. Înşallah ma şome Edena, Edena de. Înşallah, înşallah. Egît hînî vano, vano raya Tavşan Tepî çamura mîla. Axwe tede qita şimenî bîra. Kamax Îzmît vanê, zaf dûrî yo. Vano Xizir to ya çarno. Xizir to ya çarno, biyaro mi ser de. Heya, mêrik hînî vano. Nika heto bîn ra kî Pîr Sultanê ma hînî vato. Vato, sizde şah diyeni öldürürlerse ben de bu diyardan şaha giderim. Peynîya ma, ma kî çi bîme kî onca gere jubîn de derbaz keme. Heya, çima ser. Evet. Peki, seba to rê vanê ke zaf pîyawo de lexçî yo, zaf, yanî ma vajîme meselanê verî zano. Ti şikîna ma rê jû mesela demanê verî, dewe ser, yan zî Gimgim ra qal bikerê? Bira, pîyê mi o bölge de Tay ma xo rê buhîme, doktorî kerda, ez şima rê jû esprîya dê û reyberî dê vajî. Pîyê mi doktorî kerda. Nê, nê. Ewk vano, reyber Bawusên, Allah rahmet eylesin, nur içinde, nur içinde bo. Reyber şono karêr çê talibanê xo. Dê de nûyîşî, yanî kaşıntı ewk bîyo, xur. Şono uca doktorê Arif Bey doktor bîyo, Arif Bey ano derzîna dano ci. Vano rayber, çend derzîna dano piro, bado vano rayber. Vano ez çend derzîna bidî to, ti îca kes esto to ra do. Rayber hên vano law, vano ê we doktorê we hê, doktorê ma jî Arif esto, ê ma jî esto. Doktor Arif dano mi ra, tabî derzîna rayber doktor dano ci ano, êno lewê pîyê mi vano Arif ti gere nîna mi ra dê. O kî vano tamam rayber ez êno dano to ra. Mezra dîna ma ra nêzîya rayberê ma yê. Pîyê mi çend roj şono, rojê îşê xo vejîno nêşono. Qat keno înî bîyo şan nêno, venga cînka xo dano vano çênê vano mi rê tasê bîya. Vano ti se kena, ti tasê se kena? Erê vano mi rê pemej bîya. Vano Arif derzîn dano qalçê mi ra. Qalçê mi nêhurîno, vilê mi hurîno. Ez kî keno peme ra, keno vilê xo ra vano. Keno vilê xo ra. He, yanî böyle bir espri keno. Espri yanî, virazeno. Tabî. Ya derzînanê xo şikneno, peme dano piro keno vilê xo ra. Îlac. Peki, tawa bi çî beno? Nê, nê, çî nêbeno. He, rayber roja bîne pîyê mi şono ci ra pers keno, vano rayber derzîna xo bîya ez to ra dî, vano mi o îş dî. O îş dî. To se dî, vano mi nîya kerd. Yanî. Maşallah, pîyaw de pêt bîyo ma vajîme. Aa, o çok harika bîyo. Peki. Zaf rind bîyo. Ez zaf zaf teşekkür kena seba roportaj ra. Bimano weşîye de. Çimanê mi ser, serê mi ser amê. Mîkrofonê xo bijêrî. Heya, bira. De hadi. O, bere, ti xêr ama we. Mi dewe ra teze domates ardê, biber ardê, patlıcan ardê. Heya wulay, kulî, ê mi kulî organîk î. Ay, kapat, kaç. He. Ha, bê war, bê war, bê war. Bêro wa. Kerem ke. Ha, vazê îstop, ha, îstop, ha. Bê, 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 bê. Bê ara ya Xizir, ya Xizir. Ma hata nika, vinde, vinde ala bê tika. Ma hata nika çîyo nîyanê nêdîyo. Ti vana ke çîyo nîyanê çi? Eve zonê ma, eve zonê ma. Ebe zonê ma, ha, ebe zonê ma sebze kulî miletê ma o. Ha. Em dewe ra ardê çimî organîk roşeno dewe. Dewe ra. Ez, he, ez amo îta musu. Ez son dewe ra keno top ano, çîyo wes dano milet. Çîyo wes dana miletî. He. Paxlî dana an jî ucuz o? Ucuz dano, wele halk menfîetine xebetîno ez ha. Halk fiyatına. He ya, ucuz dano, ucuz dano. Bixeyre, bixeyre vaze. Domates estê, biber estê, patlıcan estê, taze fasulye esta. Xiyar estê. Ha, fasulya kewe esta. Fasulya kewe ya, tezî ya. Estê, îsot estê. Îsot estê ya. Îsot estê. Vinde. Ha, bira vaje. Nîyadoxê ma delal, vengê televîzyonê xo kay mekerê. Zaten şima zî zanê vengê Çîdeme tima tim nîya berz o. Ha, no xinamîyê min o ha, no xinamîyê min o. Ti be Heq kena. O kot ra vejîya? Biraza de lê yegena mi der a. He bira, kamcî dewe ra ana? Sebzî Ez Xaşxaşe ra wo. Kamcî dewe ra ana? Varto ra wo. Sebzî kamcî dewe ra ana? Ez îta dewanê Îzmît ra, Îznik ra ano. Pamukova ra ano. Eve destê xo dana are an jî? Ez sono hêga ra destê xo dan mare, bin kewlîya de yardim keno, qasa keno pir dano, roşeno miletî. Dewij kî poşt dano to? Moş nêdanê. Ha, bira ti kot ra vejîya bao? Ez kî no, no, sebzecî yo, laj xalî. Pîya xebetîme. O pîya xalî tu yo. Ha. Ti kî xêr ama bao. No, pazarcî yo. Namê xo vaze? Namê mi Çelebî yo. Çelebî yo, yê to? Ê mi Hasan o. Hesen o. Nika milet çayê nîno ala biqeyre ha. Vaze sebze, sebze, biqeyre ha. Vengê de mordem zaf weş o. Vengê xo weş o. Vengê zaf weş o. Ez vano domates estê, biber estê, patlıcan estê, salatalık estê. Ez hîn vano. Patlıcan, ne, baldırcan estê, lolik estê, başla kewe esta, hengur esta, hengur îsot esta, xiyar estê. Kundir estê. Kartol estê. Kartol estê, piyaz estê. Her şey estê. Bêrê, bêrê, bêrê. Ha. Nê, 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 vatandaş. Feqîr o, perê xo çînê bicerê. Ê, ma ewro se kena? Ala, nîya cêrên mi? Ma kot kî. Perê non qezanc kerdo ewro? Rind o, fena nîyo. Nezir mevirî, no. Nezir benê ha. Nezer puç, nezer puç, nezer puç. Rind o, îş rind o. Nîya de gula mi deze, Xizir vake. Bira Çelebî. Gula mi zof deze, o ato kî. Geçmiş bo, geçmiş bo. Heq rajî bo. Ez qeyrîya coka ra. O biyare bakkal no îta. Çiyê pere o bide mi? He, şöyle, he. Jü pound bi tu şaw bre, he. He? O jü pound a? O jü pound a. Nê, nê. Jü pound nîya, nîya. Jü pound de baba, nê, nê. Îta, îta bakkal fiyatlı yo. Tu be Heq kena. Nê, nê. Pound. Ha, tabii. Jü javal xo rê bijê. Nê, nê, yine rê, nê. Wele jü javal xo rê bijê. Ayrı ki bijêrî. Tamam, yine rê ki. Ay, javal xo, o xinamî min o jî. Ha. Ha, xinamî mi rê jî bijê. Ha, pound nêm ti dama. Ma tamam, hîrê tenê ancak yanî. Hîrê tenê. Ha. Şu hîrê tenê o bijî. Nek zonê ma zanê. Nêrê jî bes a. Hîrê tenê bî. Nêrê areve de esto ama esta. Ti so. Ha. Tamam, de vozde. Lazim. Tamam. Mi heqa xo kî gurete. Heq şerefê sima var kero, bira Çelebî. Areve nîse biqeyre. Ma dewamê şima sêr kenîme. Ha. Şêr kena. Programê şima her zaman. Heq rajî bo. Heq rajî bo. De haydi, ewro to rê torpîl. Ewro to rê torpîl. Dewe rê selam vaze. Na kamera. Xaşxaşe rê selam vano. Xaşxaşe. Selam. Dewamê şorik aynî. Gadiza ra. Aha, Gadiza. Şema ra, Gadiza ra selam. He. Her ca rê. Kulî jî Varto ra selam. Ayrı ayrı selam. İsmail Ağay rê. De haydi. Oxirê xêr bo. Hadi, haydi, sağ ol, teşekkür ederim. Aşım işi. Hadi, güle güle, helal, helal. Qewet bo abla. Ma ve xêr dî. Mêman qebul kena? Bêrî zerê. Heh, bêrî. Qewet bo to rê. Ma ve xêr dî. Xêr mîyan de me. Se kena tenya? Wila ez çîçega awe dano. Çîçega awe dano. Ma şîme dewe, çîçegê ma bî huşk, ma ameyme teze awe dano. Teze dewe ra ama? Dewe ra, he. Xêr ama, çima ser ama ma vajîme. Sağ ol, Heq razî bo. Şîya kamcî dewe? Şo Xaşxaşe. Şîya Xaşxaşe. He. Tanya biçarnîme kamera. He. Durumê Xaşxaşe senên o, çi esto, çi çin o Xaşxaşe de? Xaşxaşe rind ê, kulî weş ê, zaf rindek a dewa ma. Rindek a? Zaf rindek a. Wele? Wele. Ma hona nişîme Xaşxaşe. He, şorên ama şima şorê benê memnun. Beme memnun. He. Beme şa, hînî yo? Benê şa, ha. Înşallah, înşallah. Na emser ma şome Xaşxaşe. Înşallah, înşallah şima şonê. Ma pekî ma abla xo nas bikerîme, kam a, kes a? Ez Xaşxaşe ra o. He. Na 35 serrî yo tar o. 35 serrî tar a. Îşte tabî. Namê xo vana ma rê? Namê mi Besra wa. He, abla Besra. To ra çî pers ken? Mangê to estê îta? Nê, mangê mi çin ê. Wey. Wile. Qey? Çinê, manga weyî nêkeno. Se. Ma vanê na Tavşan Tepe pêro, her kes ver çêveran xo de manga keno weyî. Nê, nê, kesî. Qeydê dewe. Nê, ê kes çin ê. Ez hîn peyesîya. Yanlış demek herhalde vato to ra. Demek ki zûr kerdo. He. He, hînî yo? Zûr kerdo. Şar zaf zûr kero ya. Peki ti dewe de ta mangê weyî kerdî? Mangê ma dewe de çin ê. Ama mal esto, cîrana esto, ya çabê mi esto. Çiqa mal esto abla? Ê ma çin o, cîrana esto. Heh, cîrana esto. Peki nika ti va ke ez Xaşxaş ra ama, hînî yo abla Besra? Uca ra nika peynir, ron, toraq, nika zaf xeyl ardo, hînî yo? Ardo. He? Ardo. Der cîranê xo ard. Yanî sade xo rê ard? He, xo rê kî ard, cîrana rê kî ard. Mordema rê kî ard? Ard. Çiqa ard abla? Wile kupa der ez, nêzan ki, dartmiş nêkerdo. Çand tenî kup ardî? Hîrê çar tenî ardî. Hîrê çar tenî. Ha, ron ardo, peynir ardo. Maşallah, toraq ardo. Şima rê helal weş bo ez vajî. Abla mi, vatena to îta ra, ê ke ma sêr kenê esta? Her kesî selam vano. Xaşxaş, her kes kam o mesela? Xaşxaşê rê, her kes rê Xaşxaş, özellikle Xaşxaşê rê selam vano kulîne rê. Zaf zaf selam vano. Çima ser. Şima rind ke amê. Selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser. Şikir ke şima amê. Heq razî bo, Heq şeref to bar kero. Ez kî îndî xatir wazena, çimke hona milet ma raa ma pîneno, ma şîme înade kî tay roportaj bikerîme, Tavşan Tepe. Tamam, milet zaf, şima bekle kenê zaten. Hadi, sağ ol, güle güle. Ti îta maf ker, maf ker, tay başqe ca kî axu bide. Ray nêqedîne, nêdoxê ma delalî. Bername kî nêqedîno, meymanên kî nêqedîna. Ma ameyme suka Îzmit derîme, Tavşan Tepe derîme, se keme, tika sima kî eve çimunê xo vînenê ke ma fetelîme, gegane kilamu vame, gegane berveme, hên some îşte. Meyman ame. Sima meymanê nas kenê, meyman kî sima nas bikero. Sayo içinde sima weş. Nêdoxê ma rindekî, sima kî eve çimunê xo vînenê, ameyme suka Îzmit de, taxa Tavşan Tepî de ho rê meymanîye keme. Amune waye vake ke aha meymane ame, ma, î ma nas kenê. Ama ma yîne nas nêkeme. Mîkrofon keme ra derg, ala xo naskerdene de ma kî yîne nas bikerîme. Ma şima Kanal 6 de îzlemîş keyînme. Devamlı îzlemîş keyîm, zaf keyfê ma yeno Kanal 6 de. Şima zaf rindek sunmuş kenî. Can rindeka musnenî ma. Ma zaf bên memnun, a hasretî gidermiş keyînme. Zaf keyfê ma yeno yanî. Namê xo kî vaze. Namê mi Badî Saba wa. Ez Varto Çaylar, dewa Çaylar ra o. Wiskira Gadiza de mêrde kerdo. Wiskira de mêrde kerdo. Wiskira ra û Gadiza de mêrde kerdo. Wiskira ra wa Gadize de mêrde kerdo. Çar domanê mi estê. Heq to ave pê nêkero. Şima jî, Heq şima de bonî jî. Ma welatê xo ra zaf hes keyînme. Ama ma honde nişonîme, ma xebetînme ya, ma nîşkîm şime. Esmer di ser, hîr ser tewr îzna mi çinî bî, ez nêşîyo. Zaf üzülmüş bîyo. Mi axayê xo rişna dewe, ez teyna îta mendo. Îta mende. Welat, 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 çiqa şîrin o. Wele zaf şîrin o. Hal destê mordem, zonê ci ra nêbeno. Enê, wele enê. Bravo delal, ti kam a? Demo xêr bo to rê. Çima ser ez Topî Işık o. Bonê mi îta rê, Îzmîtê. 74 de ameyme. Başka çi qesî bikinî? Çi vajî yanî? Şima amê heyecanlı. Zerê to ra ke çi yeno ey qesey bike to rê. Zerê mi ra şima xêr amê, şima ser amê. Şima amê ma zaf bîme memnun. Ma devamlı şima zaten Taqîb kenîme, seyr kenîme. Zaf keyfê ma yeno. Şima dewanê ma, welatî musnenî, daha keyfê ma yeno. Şima weş bê, Heq şima de bo jî. Heq sima de bo kî, wakile, nika mi vake ke Tavşan Tepe, Tavşan Tepe. Kilama Tavşan Tepe esta. Ya, wile. Ez wazen, ti ve Heq kena eke bese kena, ay ma rê. Egît vano. Ha? Ay ma rê vaze wa, keş ma rê ewro nêva. Ha, vano. Raya Îzmîtê kamax çiqa dûr ya. Tavşan Tepe vanê çamura mîla, awe tede qita şimenê bîra, axo zar bimanê ti bê mi ser de, întîzar bimanê ti bê mi ser de. Çimê şofêr kor bê, makna meramo, motor arze bido heta nêzamo. Ez ki herê kewto bê verê camo, întîzar bimanê ti bê mi ser de, axo zar bimanê ti bê mi ser de. Vato ke hem zot zuney onto hem kî zerê xo dezo de, yanî, heya acîya zerê xo do ve zonî kilame nusno. Se vato, hata ke, hata ke ez binê wele nêşîyo, ere lemin derdo bê mi ser. Bê mi ser de. Ti sima weş be, Heq to ave nefesê sima nêkero. Şima jî Heq şima de bo, şima rê yardimcî bo, no miletê ma nîya kul şima rê hes bikero. Ma kî sima ra has keme, bravo delal. Xatir wazenên di sima ra. Şima ser, şima çima ser amê. Ser û çimê sima wes bo. Her kes jî honde dest bo. Selam rusneme. De bimanê weşê de. Ronişta lê bermaya dor vajo. Lê keyna, lê keyna, dert bola mi keyna. Lo hevalo, lo delalo, lo şîrîn. Keyna babam çu ser kanî, we çu pişî. Çiğdem. He. Yaw, çiqa programî weş bî, hînî yo? Raştî kî hên vî, miletê Tavşan Tepî, miletê Îzmîtî zaf rind. Xwezika qe meqedîyêne, hînî yo? Ez ê ke nêwastêne ke biqedîyo, hama se bikerîme, wextê ma honde ro sonerê ma. Hama milet peynîye de zaf mend, zana? Heq vo ke, vajîme ke, taxa Tavşan Tepe de, yê ke taxa Tavşan Tepe de nîsenê ro, ma ke tey qesey nêkerdo, qusurê ma de nîyamederê. Ma rê zaf lomê xo kenê. Xizir vo ke lom kenê. Se bikerîme, dolimina ma onca yeme Tavşan Tepe. Onca, sozê xo tika ra dame sima, reyna ke ameyme tika Tavşan Tepe hetê Îzmît, yeme, nafa kî sima de qesey keme. Xatir biwazime. De biwajime. Bimanê rindîye de, bimanê rindekên de. Înşallah ma vajime programo newe de, rindekîya başqe cayê de ême qarşîyê şima, hatan wext şima weşîye de bimanê. Xatir bi sima.